Pa thu thum mawle, ka ti ki mu dawk lo chu. Vu tlang haw ka ti dang chu pa khat um te. Nang ve vu khat ve. Hung ve ta haw, changtupa. Tuni kei kin nong chu a la hi val di pun houbungin, i lo se gon houbung kin ka bang the ta hin la kei mawpuon le ba sum ni chun in nei pa sa kon khat in ka la ki ko sun sun hong dim pai jong kong lang kwa kin lo pi ta umin jo la lai mi tampi um ka thei lo in te ti ka genin ka maw ka sa le jing in hin la. I kin gon ho chu, ka chum chum na na, chu na kitu kha a zi zi a chu. A hi thei lo ta le i ba kilo dam. Lai a ha um kham kham i ga man ding ti ding in tin. Ka kipak be se ding in. Ang ta te pan la na zal le, houbung nu le pa, khawsung mi te pan la na zal in. Ei ta bang hin, ki hahsa hle jong le. Gun chu ta in pan na na la ve. Kei jo in nei te chu le ki pawt gam hil ta. Esther-in a in neipu James hi ne masat sa in tin, chu zo tieng chu le James-in Esther ne sa in tin, chu zo tieng chu le Esther-in James pa hi in tieng chu le a nu hin, chu cake hi hin ne sa ding hi je a dang haw vang chu ne ki niam po te. Tua hin, mipiin, khut ga beng ui tin manin hin at khon in tin. Ka ni. Esther-in ga ne sa masa lang, in neipu hi. Esther-in na pa ga ne sa in lang, hi chu zo tin na nu zong na ga ne sa pai ding hung hin ti. Amen. Topi te ni ro na ga ne sa thei ti. Lo tieng le khan in nau te ho chun. A phai e. Cake hi i ga la. Khaw dang dang a inthoka hung hai po po in rengin Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a nih. Tawite ka la zuk ṭawng met nuom a. Hi taka kan hung ding khan, ka beisei an sang bek bek naw a. Khi lai kan hung tlung khan Haflong College veng lai khan tlangval ruol le mi lo nghak a, khawm kha ropui ka ti taluo ta a. Kan hung suk pei a, hi lai hin naupanghai ni le hieng tieng mipui tam takin mi lo hmu kha ropui kan ti taluo a, iengtik ka khawm ka theinghil thei ta naw ding a na. Kan mipui taka na phu naw kan ti ta naw ei sawn hin, zana khawm, khu taka po khawm ropui ka ti lai a, vawisun hi zana hai ṭhalai hai ni le hall pui takin in lo bawl a. Ropui ka ti bek bek a, a thawtuhai le hi lai hmuna khawmhai po po Lalpan a let dam takin malsawm raw se cheu ti chu ka la zuk hril nuom a nih. Tuta ka hla hung sak ding hi kan wedding song a na, kan inneina dinga hla phuok a na hi hi, kan veng tieng khawm kan sak naw a, vawisun hi kan sak vawi khatna ding chau a nih ti kha ka la zuk hril ni raw se. Kei conductor hun ka lo hni lawk na chu. A mi hei pek a lawm ka tia. Minute 3 khat chu ka hmang thiem zawng tak a na. Hi hei ngir naw em chu kei khawm inthiem nawna lien tak ka nei a. Sin hi nuhmei ṭha tak la nung ti tang khan hla taka inthawkin a hung ṭhuoi a. Hmel chu ei hang en in hi lungkhawm chu a dam hle a. Ṭhatna dang tieng pang kha chu vawisunin la zuk hril naw inla, nakie le vawisuna hung khawmtuhai po le sung le kuohai hin ṭhatna dang tieng pang kha chu a hnunga la hre ngei ti, hmun lang pei ti a ṭha tak tak a ni chun. Ti kha, ei chu ka hei hril nuom a ni chu. Iengkhawm ni sien la, vawisuna nuhmei ṭha tak hei neina hin keini khawm kan lawmpui a, Thangsuo puon ei sil tir reng ka ti. Nasa na khang pa bang chul kun sa i Bible-a Esther le Ruth bang vawm i nun naw, nu lawtling hung ni. Chung Pathienin a kuon sa chu ni le hlain a hin pui tlung. Pu Conductor-in hun a mi pek leiin nasa takin chunga lawmthu kan hung hril a nih. Keini Nazareth Model High School 2011 batch hi kan ruolpa James Inbun, Kohran Dan Thienghlima. Keini kan batch-a ding chun Dan Thienghlima ni hmasa tak a nih a. Hieng ang dan thienghlima hung neina hi kan lawmpui hle a nih tiin entirnain thilpek tlawmte. As you exchange vows and begin this new chapter together, we want to wish you a lifetime happiness, love and beautiful memories. May your marriage be filled with moments that make your heart skip a beat. Ka kha thil ziek a nia, chun tuhin inhlanna nei kan ta, kan hung inhlan zo hi, kan hun kan sung suk tawh. Kan ro sa. Ama hotu chai chai hi le, neihlai pa phat a man ding hi. Thingvawma kuona neihlai pa phat. Nuom tak chu, nuhmei Esther hi hla taka hung a nia, a kar chu a ṭhiennu'n maksan a ta, nuhaiin kirsan an ta, a khawsawt hun amanih, a beidawng hun khawm a um thei. Chu lai chun kei khawm Sailen-a ka chin lai kum 2 hmang kan ta a, kan inpui chu Sielmata kan insawn ta a. Hi lai hin pastor-in ka pension a, in kan nei a, Hmunvenga sawn permanent-in kan um ta a. Ei nei a, la hun sien la, chibai bukna hang nei ve ka nuom a. Mo chu ei lawm a, James hin tin laia Abraham ang khan a farnu bawk a hung ṭhuoi a na, lawmum em em a nih. Mono le puon hang insiltirna kan nei ding, tun ka naunu mono hung sien la, ka naunu ka ti hang. Jem hai an nu um naw hnunga lo sei lien a lo enkawl tu. Keini a nute hai thil dang thaw thei kan nei naw a. Kan lawmpui em ti dan innei hi nuoma innei el thei ni naw a. Mi tam tak chun dana innei hi awlsam takin an nei el thei. Ana chu mi puitling naw an thei naw. Mi turu ngai ni, mi puitling taksa le thlarau a. Chuleiin chun vawisun hin kan lawmpui em em a, dana ropui taka a nu um ta naw sien la khawm, ama, a pa hai le a pate hai enkawlna hnuoia, a ni hai enkawlna hnuoia, tumru taka dan thienghlima pasal nuhmei an hang innei hi an pahniin kan lawmpui em a, kan lawm inentirnan tun puon insiltirna Thangsuo puon kan hang nei ding. Na tu sawn ngeiin Pakai, na tu sawn ngeiin Pakai phatna hin hmun chu, ka tupa chu ngai hmun chu sak hmun a hi. Chu sungil lo din, chu ka phat zawn a ni mai tan te. Puon ka sil nawmin ka suopi haw jong chu hung vo. Hmasan phat pha le phat ropui tak ei pek a. Phat Pathien thangvain hi. A sei lo sei, a hung sei, a hung sei chie uvin. Hi ta bang hin khuo ki mang ham ti chu. A he lo ang i um diu ka ta san. He zie chu, he ding chie khi ti mani zie chun. Na he chie uvin, khawsung mi nong na he chie uvin. Zie chun langsang chu kei hung mi banga, mipi masanga dinga thusei thiem val ka hi de lo zie chun sei hung sei dai ang ka tin. Tusun phata ka ra sei nuom pen chu ka kipak ve se in. A bana conduct ei pan ti ua. Kan thawm vung ka ko nuomin. Banga chu Thangsuo puon. Tuni Thangsuo ni hi le Thangsuo puon tung nuom hi. Dam se lai hung pi u hi. Dia ka kipak val zie ua ka hung sil pek u hin. A bana, Tua kei ka guolpa, ka guol dinga ei umpi a, Pa Thangngula hin hapta khat guol thlanga hung pang a hin. A bana, sienna i ma um awng le kei haw, an sienna ding ka nei lo mai thei. Ngam, sienna ding man. Ka suk buoi zing ni ma. Sa pe masa lo ye. Pi Hausa ka chep haw hin, Muolhoia um hin, gari tawl dinga hung hi vang chun, i ma zo se a ka man hin. Bawl thei thei bawl bang le cha po na hawk vel hin. Ye a chun. Chawihawina dinga ka pe u he. A ban. Ma hung guol tlang hin a lai hin. Ka kel ka ti phalam chin ni ni ma chun. Ama awl maw di hin. Ka ki ngela ka ki ko hi ve. Tuna bana dingin. Tripura ka um lai chun, tunia i sei sei le nubei ka hi zie chun, Tripura ka tlun tlun chun nu khat ka nei. Tuni chan hin nu tak tak bang bang ka mang na lai. Tu chung awng ama ngaina ta nei ti. A chapa chu zi a nei lai hin a hung um chawm khat. A zawlpa nu ei hung pe le. Nu. Na zi man ding a ti sum mawng ei pe, a chawi tu chunga chu. Esther nu in pe lang. Tieng le ding phaia ka pa zo nang men lang. A bana KCU haw. KCN. A bana KCK haw. Khat kan hung ni a CBS. A bana CBS haw chu. Hung hung yang o, CBS. Eng le KSO, khawsung KSO haw en lang. KSO, ma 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 en la yang en lang. BDP. Eng le KKL lama club. Youth Club. Tieng le, Kova, Gorkha Christian Church sawm ga pinong vin. Vet pe lo va, kipa thil pe za, kipa tai ga sam pe le, vel vel a ga sei hen lang. Tuni phat a hung zo se, na bawn chau chunga kipa thu vel vel a ka ga sei ki le sei khilum le ki ngaidam u tin. Kei hi monu a hnuoi chara mi ka na, kei hi unau pali ka na. Ama hi a upa tak a na chun kei ka na ka hnuoi chara pasal pakhat a la um a. Chun a chin tak nuhmei pakhat a la um te chu ka la hung hril. Ka hming chu Marina Lalfamkim a nih. An innei ka lawmpui tak zet a, chu chu inentirna dingin Innei Malsawmna ti hla hung inhlan ka tih. ti hin ei ga la. Chu. Kan nuom a, kan nupa in hei siltir kan ta, ruolpa khawlai am a um. Tuhin an nupa mi ngir pek hai sien la, Thangsuo puon insiltirna nei ka ta, ka hmang zo el ding a nih. Ka lawinu tawh puon ka silpik hran ning ka tin. Tin tham khat hi la ka sei hi. Ama haw ki chai chai hi le, Pa Ngulkam Thangum. Tin na, ama sen naw lai ding hin a chan ṭhatna hi um naw a. Tunia puon ka silpik deu te nin zong, a neu a lien ei ti pei lo a, Youth Club ten ka kipapi nau le sa na che puon hung sil sa deu hin. Lawi aw chun puon chung chawi lang ka silpik ung ka tin, lim kila la nei ung ka tin, chu chu kei aw phat hung i pe kan ti. Ka ti thanga ti ve ti. Na zin ei na hin ti hi ka la sa lo ni. Ti hi, puon ka silpik lo ti ho pha ti chai na tan ti pai. President, Deacon Thumlung Sangsan, Secretary. Hi che thil kei haw, VDP ka lawi khawm a puon a, ka ga pi ding, ka pa ka chai la hung tan ti. Pathien thil gon, mihiemin a hel pha lo, a het pha lo, ei haw dei dan, zahbawn an um hen ti a hin. KCK ho, kigo san na mo go. Ama hoa kichai chai va hi, KCK te. Tante. Kipa um e, KCU lamkai Pu Phatman thiemin. Phatman. Khangthate hon, khangtha champion, James, Golzang James ti ka ti ti na lai le. Ama hi ka kipapi hle uvin, dan thiemna zi hung nei hi. Keihaw khangthate haw la a thil that a bo. A zei hi. Thilpek hi hi cheng hi a hi puon, zan lam le program khat kibuongin, KCK makaina a, chi a hi thilpek zawng le cha khat ki hung pe ding a hi in. Hello. Post kita. Monu ka hmu ta nawh. Tua hi pu ten, hello le, pu le pin. Tupa, tunu kipapina zara. Puon silpina le puon nepina bawl a hi. Ka disturb ve. Ka lo. Mimal thilpek bang ang te. Bia ka khu khum la. Amen. Bravo. Beng no mong ho. Mimal phat hi chu a chaina hi tam. I zam ta koi te bang phat mang nuom ten a um a hi le. Chibai hung bawl pek a, insung mite hon. A mimal thilpek chi hlak pek hi. Line hung zing e. Kei ngai hawm vo. Mister Mango hung e. Langa hi chibai bawl pek a. Seng lo malsawmna dawng e. Procession chi sa e. Phu lo hmangaitu hmel tawng e. Khuonu samsui reng am lo ni, ring hlei kei dingin a va hlu nge. Rinumna harsatna hmuna khawm dam sunga run hmun khata leng ding. Pathien le kohranhai hrietpui nang ṭhe lo ding thutiem kan ti. Dam lai tlung lam ei hraw mek hi. Harsatna hmasawn ding tamin, beidongna hung tlung hlak sien khawm, ringum takin ngir zing ei u. Rinumna harsatna hmuna khawm dam sunga run hmun khata leng ding. Pathien le kohranhai hrietpui nang ṭhe lo ding thutiem kan ti. An ro le. An ni kam, te. Tuina. Naupa. Tuina me no. Ronald Sang. Anyun lang ve, ve tang lang ve. Thei tawp suin ṭhang tlang ei ta. Indin ei ti aw hnuoi van ram. Rinumna harsatna hmuna khawm dam sunga run hmun khata leng ding. Pathien Kohranhai hriet hluiin nang ṭhe naw ding. La ngai va thei ta dia. Ngai na bol na. Amo. Amen, amo, na hai ta. Nang ṭhe naw ding. Ta chu nunga. Miss ZNM. Song sa cha ho hi ve. Mutlang tho tho, mutlang ka te, sorry, that night. Pa. Buni ho hi ve ma ho. Nga akin. Nga ne ne. Tui nam pi, ne thei nam. Ha a chu la, thau ha ne. Hall hmun sunga. Ne ven, ne ven. Hall a um ta, a kile ding. Pama. A ne bo. Kunang ho. Hall sunga. Bu ti cha. Hall a um sau sau ta, um sirin. Ing lo thei ve. Isu. Malsawm ro. Na thei na. A ne bo, tui nam. Phat man na thei me nu. Sei na thei me. Dimphai FC ho ka lo te. Sa ta ta kan. Dimphai choir lang ho ka ve te. Choi tui na. A ne bo, a ne bo. Alo long. Bang zo min sang. Iti la zin nei de. A birthday a. Iti la zin nei de. Nang zo zo te. Nang la iti. Nang zo zo te. Ana ko man sa. A birthday a. Um zi um lo. Cha sa nong i don sa lo he. Hi birthday theng. He. Relax. Nasa ta bu ne he. Ne a chil ha zing ong. Wa dong lu la sa to. All the best. Sei nuom na nei ang long sei o. Bolang James. Monu hi itin ke lem noi sa em. A hoi, monu hi a hoi, a hoi hi. Acha. A hoi sa mo mong hi. A figure lo pan. A figure lo pan. Sei o, sei nuom. Hoi tu ka se monu hi a hoi le a hoi lo cha khat a nei zo le ki hi ding te. Acha. Tua ki chi lo lai hi na. Tua ki chi lo lai. Cha khat nei zo le a hoi le a hoi lo ki hi ding. Nang la. Lunglai na mo, mopui nu he. Lunglai tho ne. Tua pa sei bang bang tu ye ne. Ka ngan si. Acha. Nupi bu thu ho hi ve ma ho he. Fel ta hi ve. Nasa ta. Pang he. Sintex a he. Sintex a he tui bo ki koi ham ka ti le. Bu zong ki koi ta he. Nasa ma ma. Langa nga department ho ka kap ki te. Tui phot de dai. Cauliflower flower man. Ki de ne nga chu i pi nga hi de. Bau sem sem. Oh. Oh, tui ni ya. Tui ten ho nu go. Oh, dam. Monu, na hai sa na em, sa yo. Monu chu kan dong fai nam. A hoi e. Hoi zong hoi e. La sa zong a thiem in. Acha. A lim a mel. A hi, a hin dan vet le. Numei nunnem ta ho gut mi, acha, Pathien ngaisa mi. Hi dingin ka hing cha in. Ta san me hi zong hi je. Kipa um e. Ta bang numei ho kho. Khaw sunga nute hian lang nunga ho. Numei ki ho dinga kitil kho um ta hi je. A bi, a bi, a. Nga hi, na to chi sa zing ni hi. Ma hi ve chanu, ma lam kai na hi. Ma hi manager. Ma ti ti ai ton diu hi. Ma sa hi. Nga ve te langa hung sa cha ho. Ma pau, Zui, the great. Ngai ka ti. Ma hi, tuni nga sa cha pang hi. Acha, ki siem lai ta hi. Nga ho ka ve te. Ma hi sawt be se tu lo di hi. Ma hi. Mau, ngai thim ta. Rafael vang a smart zie ma ma e, sei dim lo e. Tua kuna dana zi nei khap. Ba linga. Tuni nga bel i zat zat na hun am sei o han dam. Tuni a hi, me hi, bel thum, bel li, bel gup ho a hi tan. Hun be ding hi bel ni ho umna lai a hi je. Nasa bel giet ti ni ka na. Bel giet ti ho hi hun ti dan hi vawcha jong a lienin, a dung jong a sauvin. A sa jong a nem hle zingin. Acha. A sa hi a tam zie a hi bel long hi. A tam ti dan hi. Acha, acha. Tui hle ti dan hi na. Tui te hon ko. Bel ho ga ve o te hi zat zat ki hon na. Sapat. A lien ni bel lien pa. Ta hun lo lai bel ni umna lai. Hun lo lai. Ta hun bel ki tunga ding. Sintex a bu ki koi ta. Hello ve, nupi ho vang.